Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Ramazan ayınıñ çerçevesindemiz, büyük mübarek künlerni keçiremiz. Bu ay orazada bulunmaq farzdır, rükündür, dinimizniñ esasıdır. Bunı nice qayd ettik. Ve bu ayda sevaplarnı qazanmamaq, mağfiretini qazanmamaq, Allahnıñ, subhanu teala, rahmetini qazanmamaq, demek ki, büyük bir ğaflettir. Demek ki, Allahnıñ, subhanu teala, diqqatını diqqatsızlıqnen qarşılamaqtır. Allah episini bundan bizni qorusın. Sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, Resulüllah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle buyura ki, İnsannıñ, bir insannıñ burnu topraqta qaldı, harfiyen eger tercime etsek, yani bu teşbih, demek ki, husranda qaldı, qayb etti, elâk oldu. Kim, ey, ya Resulallah? Kim Onıñ huzurunda, Onıñ yanında men, yani Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, añıldı ve o maña salavat ketirmedi. Ekinci kişi, onıñ burnu topraqta qaldı, yani husranda qaldı, yani qayb etti, elâk oldu. Kim, ey, ya Resulallah, sallallahu aleyhi ve sellem? Kim Ramazan ayını idraq etti de, ve Ramazan ayı öyle de keçti de, amma bu insan mağfiretni qazanmadı. Ve üçünci kişi, onıñ burunı topraqta qaldı, yani husranda bulundı, qayb etti, elâk oldı. Kim, ey, ya Resulallah? Kim ana-babasını idraq etti ve olarnıñ vasıta ile cennetke kiremedi. Başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayta, yani sahabeler bunı vasıf ete, Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbarğa minerken, er bir derecede, er bir adım atqanda Amin dey. Amin dey, amin. Yani üç kere amin dedi. Ve soñra sahabeler ondan sordılar, Resulullah, üç kere amin dediñ, ne içün dediñ? O da, Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle cevap berdi, Menim yanıma Cibril, aleyhisselâm, keldi ve ayttı, Bir kişi Ramazannı idraq etti ve o, Allahnıñ rahmetini, mağfiretini qazanmadı ve ateşke kirdi. Ve Allah, subhane teala, onı uzaqlaştırdı. Söyle, Amin. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Amin. Soñra Cibril, aleyhisselam, ayttı, Bir kişi bir anasını ya da babasını, ikisini ya da olardan birisini idraq etti ve öyle de cennetke kiremedi, cennemge kirdi. Ve Allah subhane teala onı uzaqlaştırdı. Söyle, ey Muhammed, Amin. Ve men ayttım, Amin. Ve üçünci kişi, kimin, kim onıñ huzurunda, onıñ yanında men Añıldım da, o maña salavat ketirmedi ve öyle de cennemge kirdi ve Allah subhane teala onı uzaqlaştırdı. Söyle, Amin. Ve men dedim, Amin. Demek ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, hulâsa nedir? Hulâsa, eger biz Allahnıñ subhane teala diqqatını ğafletnen qarşılasaq, demek ki, demek ki, aslında biz Onıñ rahmetini, mağfiretini istemeyik, demek ki, biz bu dünyada temizlenmesek, demek ki, aq etemiz başqa dünyada temizlenmege, Allah qorusun, ateşte temizlenmege, demek ki, nail, ateşke nail olmağa aq etemiz. Allah epimizni bundan qorusun. Ramazan büyük bir fursattır, büyük bir imkândır. Büyük bir menbadır, o menbağa Kirip de temizlenmek. Allah subhane teala epimizge bunı nasip eylesin. Ve salillâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.